Vuei, bonjorn Jean-Marc e vos, auditors fidèles de La Lenga d'aquí. Per encuei, chausissèro lo mot acordeon. Existisson dos biaisses d'acordeon, lo cromatic e lo diatonic, qu'en cò nòstre se ditz lo semiton. Lo promier es l'instrument rei dau musette, amb Verschueren, Yvette Horner e Aimable. Preferissi lo segond, lo segond qu'es mai emplegat dins la musica tradicionala. Dins nòstres balètis, lo semiton costia lo violon, la sansonha, las mandòlas e mandolinas, la guitarra o lo tamborin, lo pifre, lo galobet. Los gropes occitans que bolegan, tant com Massilia Sound System, lo Dalfin o Mauresca Fracàs Dub, esposeton los morcèus tradicionaus, meton a gost dau jorn los tubes de totjorn, mesclats amb lors composicions mai modèrnas. A la revista!